Այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց։ Պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այսօրուան մէջ։ Տէրը անգամ եւս առիթը տուաւ, որ հայ խումբով, տիկիններով միասին ենք եւ Տէրոջը խօսքը տամ։ Ուրեմն ուզեցի, որ կիրակի օրուան պատգամը, որ մայրերու օրուան համար էր, հիմա հայերէնով տարբեր տեսակ կամ ինչպէս որ Տէրը առաջնորդէ։ Տէրը օրհնէ ձեզ։ So, այսօրուան նիւթը, ուրեմն ամենէն առաջ, չի մոռցած, ասոնք տպեցինք մայրերու օրուան համար։ So, Փերի, չորս եւ երեք։ Պէտք է տալ հարսիդ, քանի որ միւս կողմը անգլերէն է։ Yeah. Ուրեմն, բանը այս, ինչ է, bookmark-ը, գրքի մէջի ինչ է, Մանուշ, հայերէնը bookmark-ին։ Anyways, այս bookmark-երուն հայերէն մասը, որ կիրակի օրը, երբ որ տիկիններուն բաժնեցինք, բեմէն ես հայերէնը կարդացի։ Ամենը ասանկ ինծի կը նային, որ ես ըսի, որ bookmark-ը որ տուի ըսի ձեզի, կ'ըսէ որ նոյն ինքն Հոգին վկայութիւն կու տայ մեր հոգիին հետ, թէ մենք Աստուծոյ որդիներն ենք։ Եւ եթէ որդիներ, ուրեմն ժառանգներ, Աստուծոյ ժառանգներ ու Քրիստոսի ժառանգակիցներ, որպէսզի եթէ իր չարչարանքներուն կցորդ ըլլանք, իր փառքին ալ հաղորդ ըլլանք։ Հռոմայեցիս 8-րդ գլուխ, 16-17-ը։ Այս համարին մէջ արդէն կը տեսնենք Հայրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգին։ Հայրն է, որ մենք Հօրը որդիներ կ'ըլլանք, երբ որ Յիսուսը կ'ընդունինք մեր կեանքերուն մէջ։ Հոս կ'ըսէ կոր, որ Սուրբ Հոգին է, որ մեզի կը յիշեցնէ, որ մենք Աստուծոյ որդիներ ենք։ Շատ անգամ կը մոռնանք։ Կը մոռնանք, որ Տէրը, եթէ մենք Աստուծոյ որդիներ ենք եւ ընդուներ ենք Յիսուսը, գիտենք, որ Հայրը, եթէ մեզի Հայր է, երկնաւոր Հայր է, մեզի հոգ պիտի տանի։ Կը մոռնանք անիկա։ Ուրեմն ատոր համար հոգ կ'ընենք։ Վաղը ինչ պիտի ուտենք, ինչ պիտի հագուինք, ասի ունիմ, ինչպէս պիտի ընենք, աս վճարումը, եթէ Հայրը մեզի իբր Հայր կ'ընդունինք եւ կը յիշենք, որ մեր բոլոր պիտոյքները, կ'ըսէ, Հայրը իր ճոխութեան չափովը պիտի լեցնէ։ So Տէրը երբ որ կը լեցնէ մեր ճոխութեան չափովը, բաներ կան, որ կ'ըսէ, որ սպասէ։ Սպասէ։ Հիմա կը խնդրես, երբեմն բան մը կը խնդրես, հիմա տիկին Մարին ըսաւ, որ Տէրոջը ըսի, որ Յիսուսի ըսի, որ այսօր Տէր դուն ներկայ եղիր հոս։ Եւ Տէրոջը կամքին համաձայն աղօթք մըն էր, Տէրը շուտով կը պատասխանէ անիկա, քանի որ երբ որ մենք Տէրոջը զաւակ ենք, երբ որ մենք տեղ մը կ'երթանք, Յիսուս մեզի հետ է։ Մէկ անգամ եղունգներս կ'ընէի կոր, եւ տիկինը բուդդիստ էր։ Գիտէի կոր, որ բուդդիստ է, արդէն կը տեսնես կանաչ բաներ, գիտես, արձաններ, բաներ։ So, ուրեմն իր ամուսինն ալ մի քանի խանութ քովը բան ունի, cleaner-ի տեղ ունի, եւ իրենք բան են, քրիստոնեայ են, բայց վիետնամցի քրիստոնեայ, բայց իր տիկինը ինդոնեզիացի բուդդիստ։ So կը խօսի կոր ինծի, բաներ կը խօսի կոր, եանի ասանկ անանկ եղունգի մասին։ So իրեն ըսի, որ գիտես, ըսի, դուն բուդդիստ ես, չէ՞։ Այո, ըսաւ։ Ըսի, որ եթէ ես Ինդոնեզիա գամ, կամ գամ ան տեղը, որ Բուդդան թաղուեր է, մեռեր է, թաղուեր է։ So, Բուդդայի մասին բան մը չեմ գիտեր անշուշտ, բայց գիտեմ, որ արձան է միայն հիմա։ So, ըսի, ինծի, ըսի, իրեն գերեզմանը կ'ալեկցցնես։ Այո, ըսաւ, բանով, եանի յարգանքով, իրենց Բուդդան, քանի որ շատ բան են։ Ըսի, օ, ըսի, գիտես, ես քրիստոնեայ եմ, Յիսուսի, բան, իրեն կը պատկանիմ, անոր համար Christian եմ, քրիստոնեայ եմ։ Եւ ըսի, Յիսուս ինքն ալ մեռաւ։ Եթէ, ըսի, դուն գաս, քեզի Երուսաղէմ տանիմ, քեզի, ըսի, կը տանիմ պարտէզ մը, պարտէզին մէջ, ըսի, գերեզման մը կայ, եւ ասպէս մտիկ կ'ընէ կոր ինծի աչքերով, բանով, ըսի, կը տանիմ քեզի հոն, եւ ըսի, գերեզմանը կրնաս մտնել, տեղը կայ, կրնաս մտնել, գիտես ինչ պիտի տեսնես։ Ի՞նչ, ըսաւ, what։ Ըսի, որ հեչ բան մը։ Քանի որ, ըսի, ինքը հոն չէ, ինքը յարութիւն առեր է։ Օ, ըսաւ, կ'երեւայ լսեր էր, քանի որ ամուսինը քրիստոնեայ բանով է, բան չըրաւ, բայց ըսի, ինքը ողջ է, Յիսուս ողջ է, եւ հիմա ըսի հոս է, հոս է։ Անանկ ըսի նէ, բան եղաւ մէկէն, կեցաւ, կ'աշխատէր որ, կեցաւ։ Ասանկ ինծի նայեցաւ, այո ըսի, երբ որ ես քու խանութդ մտայ, ինքն ալ հետս եկաւ։ So սկսաւ վախնալ։ Ըսի, քանի որ ինքը կ'ապրի, այսօր կը հաւատանք որ Յիսուս կ'ապրի եւ կ'ըսէ որ իմ մէջս կ'ապրի։ Մեր մէջ կ'ապրի Յիսուս, իրեն հոգիով է որ մեզ կ'առաջնորդէ, կը սորվեցնէ, մեր միտքը կը բերէ Յիսուսի ըսած խօսքերը։ Հիմա տիկին Մարին կը կարդայ որ Տէրոջը խօսքը եւ կ'ըսէ որ գիտեմ որ աս մէկ բանը կարդացեր եմ, եւ Տէրը երբեմն կը մոռնաս, երբեմն կ'ըսեմ որ հեռաձայնով պիտի նայիմ բանը, տեղը որ ուր է կամ whatever, բայց կ'ըսեմ, երբեմն հին մոտել պիտի գտնեմ։ Սուրբ Գիրքս պիտի դարձնեմ, պիտի խորհիմ որ ճիշդ ուր էր այդ հին մոտելով, եւ կը գտնեմ երբեմն։ Տէրը ուղղակի համարը կը բերէ աչքիդ առջեւ։ Քանի որ երբ որ Յիսուս երկինք պիտի երթար, իր աշակերտներուն ըսաւ որ ես ձեզի շատ բաներ խօսեցայ, բայց ես ձեզի պիտի ղրկեմ Սուրբ Հոգին, Սուրբ Հոգին գործը մեզի յիշեցնել, մեզի մխիթարել, մեզի սորվեցնել։ Կ'ըսէ որ Սուրբ Հոգին շատ գործեր ունի։ Ինքը Տէրը ղրկեց մեզի, բան եղաւ, մէկէն, ինտերնետը կ'երթայ նէ, trying to reconnect կ'ըսէ որ։ Hi Ժաքլին, Պէյրութէն կը դիտէ որ։ So, Տէրը մեզի իր խոստումները տուեր է եւ կ'ըսէ որ Պետրոս ալ ըսաւ, Պօղոս առաքեալ ալ, որ մենք ըսաւ, ինչ խոստումներ կայ Տէրոջ խօսքի մէջ, մեզի համար է, բայց կը մոռնանք։ Ըսաւ, նայեցէք թռչուններուն, հայրը իրենց հոգ կը տանի, ինչո՞ւ հոգ կ'ընէք, բայց բան մը կ'ըլլայ, առաջին բանը հոգ կ'ընենք, որ, քանի որ հոգը բնականէն կու գայ, բայց Յիսուս ըսաւ որ հոգ մի ընէք վաղուան համար։ Հայրը գիտէ դուք ինչ պէտք ունիք, բայց երկրորդ բանը խնդրեցէք։ Այո, մենք գիտենք որ հիմա, ըսենք, գիտենք որ Տէրոջը որդիներ ենք, եւ ես եկայ որ յիշեցնեմ, եւ ես ինծի ալ կը յիշեցնեմ, որ մենք հայր ունինք եւ մեզի հոգ կը տանի, Յիսուսով մենք, կ'ըսէ, Յիսուսով մենք Աստուծոյ որդիներ ենք։ Ուրեմն, երբ որ Աստուծոյ որդիներ ենք, կ'ըսէ, այն ատեն ժառանգներ, իր ժառանգները մեզի ձգեր է Տէրը։ Թէ հոս, թէ ալ ամենէ մեծ ժառանգը, որ մեր կեանքին վերջը պիտի ունենանք մինչեւ, ան ալ յաւիտենական կեանք։ Ատ է իր ժառանգը մեզի։ Ոսկի չէ, արծաթ չէ, ատկէ աւելի բան մըն է։ Եւ բանին մէջը, մեր սիրելիները, որ մեծ մամաներս, այո, միշտ իրենց նկարները անգլերէն Սուրբ Գիրքիս մէջ ալ կը դնեմ, կարծեմ հոս ալ բերի։ Երկու մեծ մամաներս, թէ պապայիս մաման, թէ մամայիս մաման, որ որբ եղան, մամայիս մաման իր մաման ունէր, պապան մեռցուցին, բան էր, պատուելի էր։ Մաման 2000 որբերու որբանոցին մաման եղաւ, իմ մեծ մեծ մամաս, մեծ մեծ մամաս։ So մեծ մամաս ալ որբ մեծցաւ, երկու մեծ մամաներս, բայց չեմ գիտեր որ, այո, մի քանի բաներ ունիմ, ըսենք թէ մեծ մամաս հիւսեր է, մեծ մամաս ասի ինծի տուեր է, անի ինծի տուեր է, բայց այդ ժառանգները որ իրենք չունէին արդէն, Տէրը իրենց հոգ տարաւ, բայց ամենէն մեծ ժառանգութիւնը որ իմ ընտանիքս, ծնողքս կամ մեծ ծնողքս, մեծ մամաս, մեծ պապաս, մեր մէջ դրին, ան ալ Աստուծոյ խօսքին հանդէպ սէր։ Մեծ պապայիս պէս, որ Տէրը կը սիրէր, համարները կը գրէր ամէն կողմ, իր բոլոր կեանքը միայն մարդոց Տէրոջը խօսքը։ Վերջը իմ հայրս, որ դիտեցի զինքը իր կեանքի մէջ, մարդոց հոգիներուն, մամաս, որ մեր մէջ միշտ Տէրոջը խօսքը կը դնէր, ատոնք են մեր ժառանգները։ Այո, մեզի հոգ տարին, մեզի հագցուցին, հեչ օր մը չեմ յիշեր որ, օ, տունէն դուրս պիտի ելլեմ եւ չեմ գիտեր որ ինչ պիտի հագուիմ։ I mean, առանց գիտնալու կը պատրաստէին, մանաւանդ Ծնունդին, Զատիկին նոր բաները, նոր կօշիկ պիտի հագուինք, նոր գուլպայ պիտի հագուինք։ Տէրը կը հայթայթէր մեր բոլոր պիտոյքները իր ճոխութեան համեմատ։ Բայց այդ ժառանգութիւնը, որ ունինք այսօր Տէրոջմով, ան ալ հիմա ձեզի պիտի հարցնեմ, կիրակի օրը հարցուցի խումբին, մէկը չգիտցաւ, բայց չեմ գիտեր, Մանուշակը շատ բան գիտէ, տիկին Մարինա շատ գիտէ Տէրոջ խօսքը, բայց հիմա ձեզի պիտի հարցնեմ, որ աս անունները ով գիտէ, որ ով են ասոնք։ Մալա, Նուա, անգլերէնով Նոյ կ'ըսէ, Նոա, Նուա, հայերէնով Նուա էր, ես գրեցի Նոյա։ Նոյա չեն, ասոնք աղջիկ են։ Աղջիկ են։ Եւ ես Հոլանտա գիտեմ զոյգի մը աղջիկը, հիմա 20-21 եղաւ, Նոա է անունը։ Նոյ, Նոյ դրեր են։ Եւ Էքզա, Մելքա եւ Թերզա։ Մելքա ես գիտեի։ Միքա։ Միքա։ Միքա, անիկա։ Մելքա։ Մելքա։ Միքալ չէ, Միքալ է Դաւիթի տիկինը, Միքալ էր անունը։ Մելքա, Միքա։ Ասի Մելքա։ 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 Կարդացիր էք։ Անգլերէնով Միլքա, Նոա, Հոգլա, Մալա եւ Թիրզա։ Մէկը գիտէ, որ որտեղէն են ասոնք։ Ասոնք հինգ քոյրիկներ էին, Հեսուայ գիրքին մէջ, որ իրենց մասին անունով յիշուեցան։ Հիմա Տէրոջը խօսքին մէջը շատ կիներ կան, որ անունին չյիշուեցան։ Այո։ Սամարացի կինը անունը չենք գիտեր։ Այո։ Հետո Syro-Phoenician, որ Լիբանանի սահմաններէն, որ եկաւ իր աղջիկին համար բժշկութիւն խնդրեց Տէրոջմէն, անունը չենք գիտեր։ Եւ Յիսուս անոր ըսաւ, որ չեմ կրնար, ըսաւ, տղոց հացը առնել եւ բան։ Այո։ Ըսաւ, որ Տէր, շուներն ալ նոյնիսկ, ըսաւ, բաներով, փշրանքներով կրնան ապրիլ։ Եանի բան չեղաւ, որ Տէրը իրեն բան մը ըսաւ, որ կրնաս ըսել, որ ես, այո, կը նեղուիս։ Ես կը նեղուիմ։ Այո, եւ իրեն աղջիկին համար կ'ըսէ, որ Տէր, աղօթէ, աղջիկս հիւանդ է, պիտի մեռնի, եւ վերջը Տէրը ըսաւ, որ քու հաւատքիդ համեմատ, քանի որ դուն վազ չանցար ինձմէ, պիտի բժշկուի, եւ աղջիկը բժշկուեցաւ։ So անոնց անունները չենք գիտեր։ Եւ Նոյին տիկինին անունը չենք գիտեր։ Թենի միշտ կ'ըսեմ բան, տիկին Նոյ, Միսիս Նոյ։ Ասոնք անունին երկու տեղ գրուեր է Հին Կտակարանին մէջ։ Ասոնք բանի մէջ, Հեսուայի մէջ, 17-րդ գլուխ եւ 3-րդ համարը կ'ըսէ, որ իմ ակնոցներս ես ուր դրի։ Միշտ ականջ, անի չէ, բանը։ Կարծեմ չի հանեցին, պայուսակը։ Հաներ եմ, բայց չեմ գիտեր ուր է։ Anyways, պիտի տեսնեմ, վստահ պիտի տեսնեմ։ Կ'ըսէ, որ եւ Մանասէի որդւոյն, Մաքիրի որդւոյն, Գաղտացի որդւոյն, Օվերսի որդւոյն, Սալբասար տղաքներ չունէր աս անձ։ Աման, thank you, thank you, Հայկո։ Տղաքներ չունէր, միայն աղջիկներ ունէր։ Աս աղջիկներուն անունները Մալա, Նուա, Էզրա, Մեղկա ու Թերսա, որոնք Եղիազար քահանային առջեւ եկան եւ քաջաբար եկան իրեն քովը եւ եկան Յեսուի առջեւ, որ այն ատեն Մովսէս մեռեր էր եւ Յեսուն էր իրենց բանը, եւ իրենց ըսաւ, եւ իշխաններուն առջեւ, բոլորին առջեւ եկան եւ ըսին. «Տէրը Մովսէսի հրամայեց, որ մեր եղբայրներուն մէջ մեզի ժառանգութիւն տրուի»։ Եղբայրները հոս իրենց ամմոյին կամ մօրաքոյրին կամ անանկ եղբայրներ են, բայց հոս կ'ըսէ կոր, որ իրենք հրամայեց Տէրը Մովսէսի, որ դուն ասոնց հինգին, ասոնք եղբայր չունին, պապանին մեռաւ, իրենց ժառանգութիւն, քանի որ պիտի մտնէին Քանանու երկիրը, իրենց ալ տրուեցաւ ժառանգութիւն։ Եւ այն ատենուընէ լման հրէական օրէնքը փոխուեցաւ եւ մինչեւ այսօր Ամերիկայի մէջ ալ աղջիկը եւ տղան ժառանգութիւն կ'առնեն, քանի որ առաջ միայն տղաքներուն կ'անցնէր ամէն բան։ Եւ հերթը, երբ որ կ'երթաս այդ պատմութիւնը, որ Թուոցի մէջ է, հոն նոյն անունները կու տայ, Թուոց 27-րդ գլուխն է կարծեմ, այո, որ կ'ըսէ, որ այս աղջիկները եկան Մովսէսի եւ ըսին, որ մեր հայրը մեռաւ անապատին մէջ, եւ ինքը չարութիւն չըրաւ, որ մեռաւ, քանի որ չարերը շատ անգամ Տէրը կրակ կը ղրկէր, բաներ կը ղրկէր եւ կը մեռնէին։ Բայց ինք մեռաւ, իր մեղքին մէջ մեռաւ։ Բայց մենք, կ'ըսէ, մենք ալ ժառանգութիւն կ'ուզենք Տէրոջմէն։ So շատ կ'ուրախանամ, քանի որ Քաջաբար խնդրեցին։ Չի խնդրէին, նե պիտի չըլլար։ Հինգը մէկ որոշեցին, որ մենք, այո, աղջիկ ենք, այսօր մայրերու օր տօնենք, որ այս շաբաթ բան եւ յարգանքը, մայրերու յարգանքը, որ զօրաւոր մայրեր, տկար մայրեր, ամէն տեսակ մայրեր, մայր են այսօր, եւ ասոնք ալ աղջիկ են, եւ գացին Մովսէսի ըսին, Մովսէս ալ ըսաւ, որ մէկ վայրկեան, ես Տէրոջը պէտք է հարցնեմ։ Երբ որ Տէրոջը հարցուց, Տէրը կ'ըսէ, որ աս աղջիկներուն ըսածը շիտակ է, իրենք ալ պէտք է առնեն ժառանգութիւն։ Մենք կը մոռնանք, որ Յիսուս ինչ ըսաւ, Մատթէոս 7:7։ Խնդրեցէք եւ պիտի տրուի։ Ըսաւ, որ Հայրը գիտէ ինչ պէտք ունինք։ Մենք գիտենք ինչ պէտք ունինք, բայց պիտի խնդրենք։ Ձեր ամէն մազերուն համբրանքը գիտէ Տէրը, բայց պիտի խնդրենք։ Շատ զարմանալի բան մը եղաւ, մի քանի շաբաթ առաջ Քալիֆորնիա էի, ուրեմն պանդոկ կեցայ, քանի որ անանկ պատահեցաւ, որ պանդոկ կեցայ։ So, պանդոկին առաջին վայրկեանէն ինծի տուաւ, եւ շատ օթօ չի կար դուրսը, գիտէի, որ լեցուն սենեակ կայ, բայց չէի գիտեր, որ դեռ ատոնք check-in չեն ըրած։ So, ըսի, որ իրենից զարմանալի է, միշտ աստեղ Արկեդիայի մէջ, միշտ լեցուն է։ Ժպտեցաւ, օքէյ, սենեակս տուաւ, սենեակս գացի, առաջին հարկն էր, կարծեմ, եւ երկրորդ հարկը։ Ամենէն ինծի կարեւորը սենեակին մէջ, այո, մաքուր պիտի ըլլայ ամէն բան, բայց գիտեմ, որ անանկ պանդոկ մըն է, որ միշտ մաքուր է, հետ չէ եղած, որ, you know, հա։ So, պատուհանին գացի, վարագոյրները բացի, parking lot եւ լեցուն կանանչութիւն, բան, պարտէզներ։ Ետ վար իջայ։ Աղջիկին ըսի, որ գիտես, ես Լուիզիանայէն եմ։ Մեր Լուիզիանան, ըսի, շատ կանանչութիւն ունինք եւ շատ parking lot-եր ունինք։ Չեմ ուզեր անի տեսնել։ Կ'ուզեմ, ըսի, լեռները տեսնել։ Քալիֆորնիայի մէջ եմ, սենեակ մը տուեր է, որ ինծի միայն parking lot օթոները պիտի տեսնեմ, լոյսեր պիտի տեսնեմ քաղաքին, whatever։ Ըսաւ, որ, օ, չեմ գիտեր, ըսաւ, ըսի, որ հիմակուընէ ըսէ, չէ նէ ես չորս օր հոս պիտի կենամ, մէկ օր կը կենամ միայն, անանկ ըսի, բայց դժուար է, վերջին վայրկեանին պիտի ելլեմ, ուրիշ հոթել պիտի գտնեմ, whatever։ Բայց ըսի իրեն, որ գիտնայ, որ լուրջ եմ, չեմ ուզեր այդ սենեակը կենալ, լեռ կ'ուզեմ տեսնել։ Հա, so, թելեֆոն ըրաւ ինծի, եկուր ըսաւ, սենեակ գացի, եկուր ըսաւ, գտայ մէկ հատ, բայց ըսաւ, քիչ մը կը տեսնես լեռները։ Okay, I settled for that։ Գացի, իջայ, բանով, կառքով արդէն վալիզներս, բաներս կ'ելլեմ, կ'իջնամ կոր։ Anyways, ըսի, որ կարժէ, պիտի ընեմ, պիտի ընեմ, պիտի ընեմ։ Ելայ այդ սենեակը, ասանկ պիտի նայիմ, որ լեռները տեսնեմ, օքէյ, կը տեսնեմ կոր լեռները, ըսի, որ շատ complain մի ըներ, մի գանգատիր շատ։ Եանի շնորհակալ եղիր, որ քիչ մը կը տեսնես կոր լեռները, մինչ այդ թելեֆոնիս վրան իր հոթելէն եկաւ բան մը, message մը, ինչպէ՞ս է սենեակդ։ Ես ալ գրեցի, որ լեռներ ուզեցի, it's okay, քիչ մը կը տեսնեմ կոր, անանկ գրեցի։ Քանի որ կ'ուզեմ ճշմարիտ ըսել, որ, oh, okay, it was very nice, բան։ Գրեցի։ Թելեֆոն եկաւ, վաղ առտու կանուխէն իջիր եւ քու սենեակ, ուզած սենեակդ պիտի ըլլայ։ Օքէյ, մէկ գիշեր կրնամ հոն կենալ։ Մամայիս պիտի երթայի, քիչ մը էճելէ ըրի բան, ձգեցի։ Յաջորդ առտու թելեֆոն եկաւ, որ հիմա եկուր չորրորդ հարկը, երբ որ բացի վարագոյրները, մէկ կողմէն մինչեւ միւս կողմը լեռները, ըսի, որ Տէր Յիսուս, չի խնդրէին է, իրենք չեն գիտեր, ես ըսի, որ օքէյ, լեռները կը տեսնես կոր, դեռ ինչ կ'ուզես, ուր որ քշես Փասատինա, պիտի տեսնես լեռները։ So, այդ տիկինը ինծի անցեալ անգամն է գիտեր, 50 տարի է ամուսնացեր է, ըսաւ, որ ես էի 50 տարի, դուն 40 տարի ես ամուսնացեր ես, իրեն կ'ըսէի կոր, որ Տէրոջը շնորհքն է, 40, 50, դժուար է ամուսնութիւնը, մենք ալ գիտենք, միայն Տէրոջը շնորհքն է, որ կ'ըսես, որ 40 հասանք, կամ whatever։ So, ըսաւ, որ, գիտես, ըսաւ, քեզի աս սենեակը կու տան կոր։ So, բուն տեղէն եկաւ, քանի որ ես գրեցի։ Քիչ մը կը տեսնեմ կոր լեռները, thank you, thank you ալ գրեցի։ So, միտքս եկաւ, որ Տէր, եթէ խնդրենք, դուն կու տաս։ Ինչու, երբեմն իբր ծնող քու զաւակներուդ պէտքերը գիտես, կու տաս իրենց, բայց երբ որ գայ ըսէ, որ մամա, մեծ մամա, մամա, բան մը պէտք ունիմ, կը փորձես քու ամենէն լաւը դնել, քանի որ կը խնդրէ կոր քեզմէ, որ ընես, քան թէ ես պէտք է որ ունենամ, եանի բանով գիտցար, անանկ չէ, կը խնդրես կոր։ Ատ խնդրելուն օրինակն ալ տիկին մը պիտի բերեմ եւ անով պիտի վերջացնեմ։ Մովսէս, Սամուէլի մայրը։ Ուղղակի աս կինը չունէր զաւակ եւ կ'ըսէ, որ բոլոր ատենը բան էր, տխուր էր, ամուսինն ալ կ'ըսէր, որ իրեն, «Ես քեզի զաւակներէ աւելի պէտք է ըլլամ», բայց կ'ուզէր, զաւակ մը կ'ուզէր Տէրոջմէն, որոշեց, որ երթայ Տէրոջը տաճարը եւ հոն տեղէն խնդրէ, եւ խնդրած ատենն ալ լալով, աղաչանքով, Տէրոջը խոստում տուաւ, որ «Տէր, եթէ դուն ինծի տաս աս խնդրածդ, քեզի պիտի տամ»։ Ինչ դժուար է, քեզի պիտի տամ։ Այսօր մեր զաւակները քիչ մը հեռու կ'երթան մեզմէ, կու լանք, կը կարօտնանք, ասի մինչեւ տարիք մը ինքը մեծցուց զինքը եւ Տէրը տուաւ իրեն Սամուէլը։ Սամուէլը տուաւ, որ կ'ըսէ, որ աս զաւակին համար, աս համարը շատ աղուոր է, գրեցի, որ չմոռնամ, ոտերուս մէջը, կարծեմ Առաջին Թագաւորաց, առաջին գլուխ եւ 20-րդ համարը։ Ու Աննա, իր անունը Աննա, ուղղակի Աննային անունը կը յիշուի, յղացաւ եւ երբ ժամանակը հասաւ, տղայ մը ծնաւ, տղայ մը ունեցաւ, Տէրը իրեն առաջին զաւակը տղայ տուաւ, ու անոր անունը Սամուէլ կոչեց, ըսելով. «Քանզի զանիկա Տէրոջմէ խնդրեցի»։ Այսօր Սամուէլ ես շատ կը սիրեմ, մեծ պապայիս, մամայիս պապային անունը Սամուէլ էր, իմ տետիս պապայիս անունը Սամուէլ, իմ միջակ անունը Սամուէլ, որ ամէնս ալ մեր հօրը անունը կը կրենք, մեր բան, ըսել է, որ ես Տէրոջմէն խնդրեցի։ Ատ ըսել է, Սամուէլ, ես, եւ Տէրը լսեց իր աղօթքը եւ պատասխանեց։ Աս Աննային պատմութեան յաջորդ մասը, այո, շատ դժուար մաս մըն էր, որ բերաւ քահանային, Հեղի քահանային քով բերաւ, եւ հոն պիտի մնար Սամուէլ, Տէրոջը պիտի ծառայէր, Տէրոջը տաճարին մէջ։ Վստահեցաւ, որ Տէրը Սամուէլի պիտի վրան հսկէ, քանի որ ինքը Տէրոջը կու տայ կոր, եւ ատի ալ դժուար էր, եւ ամէն տարի կ'ըսէ պատմուճանը կը շինէր, կը մեծնայ կոր։ Այո, մաման կը բերէր իրեն այդ պատմուճանը, որ իր մամայէն պիտի հագուի, եւ վստահ եմ, որ ինքը կը վարժուէր կոր, բայց վստահ եմ, որ մաման ամէն անգամ, որ կը ձգէր կոր իրեն, լալով ետ կ'երթար, որ տղան հոն է։ Բայց Տէրոջը օրհնութիւնը, որ Եփեսացիս, Նոր Կտակարանի մէջ, Եփեսացիս 3-րդ գլուխ եւ 20-րդ համարը կ'ըսէ, նայեցէք։ Հայրս անգամ մը ես շատ նեղութեան մէջ էի, հեռաձայն ըրաւ ինծի եւ իրեն ըսի, որ չկրցայ ըսել, որ ինչ էր նիւթս, բայց ըսի, որ «Տետի, ինծի համար աղօթէ, շատ դժուար բանի մը մէջ եմ, բան մը կար սրտիս վրան», եւ տետիին ըսի։ Առանց վարանելու ինծի ըսաւ, որ «Աղջիկս, Եփեսացիս 3:20, աս համարը տուաւ ինծի», եւ այն ատեն ես սրտիս վրայ գրեցի աս համարը, որ չի մոռնամ։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Եւ Տէրը, ան արդ անոր, որ կարող է առատութեամբ ընելու ամէն բաներէն աւելի, զոր մենք կը խնդրենք կամ կը խորհինք, այն զօրութիւնովը, որ մեր մէջ կը ներգործուի։ Այդ զօրութիւնով, որ Տէրը մեր մէջ կը գործէ, երբ որ իրմէ կը խնդրենք, մեր խնդրածէն աւելի կու տայ։ So հիմա Սամուէլին մայրը խնդրեց իրմէ զաւակ Աստուծմէ, Տէրը տուաւ իրեն զաւակ, բայց ո՞վ գիտէ, որ վերջ ինչ եղաւ իրեն, Աննայի։ Մէկը գիտէ՞։ Կամ միտքէն կու գա՞յ։ Ուրիշ զաւակներ ալ ունեցաւ։ Այո։ Ճիշդ մեծ մամայիս պէս։ Առտու մտիկ ըրի քու։ Օ, այո, անգլերէնով, անգլերէնով։ Քանի որ մեծ մամաս ալ ճիշդ անչափ Սամուէլ մը ունի, եւ երեք հատ ալ ուրիշ տղայ, եւ երկու հատ աղջիկ։ So կ'ըսէ, որ ուղղակի կ'ըսէ, երկրորդ գլուխին մէջ կ'ըսէ, որ եւ Սամուէլ Տէրոջը առջեւ մեծցաւ, բայց կ'ըսէ Տէրը Աննայի, ճիշդ ո՞ւր էր այդ համարը, իրեն տուիր, Աննայի, Մանուկն ալ Տէրոջ առջեւ կը շինէր, զոհ ընելու։ Հեղի մարգարէն ալ իրեն ըսաւ, օրհնեց իրեն եւ ըսաւ, որ զաւակներ պիտի տայ Տէրը քեզի։ Եւ երկրորդ գլուխին մէջն է, տեղ մը կ'ըսէ, որ եւ Տէրը իրեն տուաւ երեք տղայ մանչեր եւ երկու աղջիկներ։ So միայն իրեն ականջը չի բացաւ Սամուէլին համար։ Այդ զաւակը տանելէն վերջը, 7 տարեկան, 6 տարեկան, չեմ գիտեր։ Հա, այո, ատկէ վերջը Տէրը կ'ըսէ իրեն, օրհնեց, իր խորածէն խնդրած, ինքը մէկ զաւակ խնդրեց Տէրոջմէ, Տէրը տուաւ իրեն վեց զաւակ։ Մեր Աստուածը այսպէս Աստուած մըն է։ Բայց մենք պէտք է յիշենք, որ եթէ մենք Տէրոջը որդիներն ենք, Տէրոջը զաւակներն ենք եւ իրեն ժառանգակիցներ ենք Քրիստոսի հետ, ուրեմն Քրիստոսի ըրած գործը մեզի համար, որ իր արիւնով մեզ կը լուայ եւ կը սրբէ, երբ որ կը խնդրենք իրմէ, կ'ընդունինք զինքը, այո, կը ծնինք ընտանիքներու մէջ, որ քրիստոնեայ, կը սորվինք Աստուծոյ մասին, բայց այդ վայրկեանին, որ դուն եւ Տէրը, Տէրոջմէ կը խնդրես, որ այո, ես քու որդիդ եմ, դուն ինծի համար մեռար խաչին վրան, եւ ես կ'ուզեմ քեզի զաւակ ըլլալ, այդ վայրկեանէն, երբ որ Տէրոջը կեանքը մեր մէջ կու գայ, մենք իր բոլոր խոստումներով կրնանք ապրիլ։ Այո, շատ խոստումներ կար մեր պատերուն վրայ տունը, բայց մի քանի հատը, մէկ հատը, որ Պօղոս Առաքեալի ըսաւ Տէրը, անիկա երբ որ աչքս վրան կու գայ այդ համարին, շատ քաջալերութիւնով կը զգամ, քանի որ կ'ըսէ, որ իմ շնորհքս հերիք է քեզի։ Բան մը կ'աղօթես կոր, կը խնդրես կոր, կ'ըսէ, որ բայց Տէրը, ես քեզի շնորհքս կու տամ, հերիք է, քեզի ատի պիտի օգնէ, որ մէջէն անցնիս։ Կամ Եսայիա 43, կ'ըսէ, երբ ջուրերէն անցնիս, երբ կրակներու մէջէն քալես, մահ մը, սիրելի, երբ դժուար վիճակներու մէջ, ես քեզի հետ եմ, մի վախնար, քանի որ քեզ անունով գիտեմ։ Մեզ Տէրը անունով գիտէ։ Երբ որ մէկը քեզի իրական անունով գիտէ, գիտես, որ քու ամէն վիճակներդ գիտէ, եւ երբ որ իրեն կու գաս, կ'ըսէ, եւ կ'ըսէ 53-րդ բանը Եսայիայի մէջ կ'ըսէ, որ Տէրը մեր ցաւը կը զգայ, մեր, երբ որ բան կ'ըլլանք, կը սուգանք, սուգի մէջէն կ'անցնինք, Տէրը անի նոյնիսկ կը զգայ, մեզի հետ կը քալէ, մեզի կ'օգնէ, եւ երբ որ Սեդրակ, Միսակ, Աբեդնագով կրակի մէջ նետուեցան, մէկէն մէկը իրենց հետ կը քալէր, որ կրակին մէջ, այդ կրակի մէջ նետուեցան, Տէրը կարող էր իրենց ազատելու, որ չի նետուին, բայց մէջը Տէրը ձեզի հետ է։ Ուրեմն Տէրոջը խոստումները, Մատթէոս 28:20, կ'ըսէ, որ ահա ես ձեզի հետ եմ մինչեւ աշխարհի վերջը։ Մատթէոս 11:28, եկէք ինծի բոլոր յոգնած եւ բեռնաւորուած, այո, եւ խոստումը ի՞նչ է, պիտի հանգչեցնեմ, իրեն երթանք նէ հանգիստ կը գտնենք։ Հիմա մէկուն քով կ'երթաս, կ'ըսես, որ աս անձին հետ երթամ, սուրճ խմեմ, քանի որ հանգիստ կը զգամ։ Ես անանկ վազելով տիկին Մարիին եւ Հայկոյին քով կու գամ սուրճ խմելու, կ'ըսեմ, որ բան մը կը զգամ հոս, եւ ասանկ միասին երբ որ կու գանք, կը զգանք, որ Յիսուս երբ որ հոս է, իր ներկայութեան մէջ մեզի հանգիստ կու տայ։ Իր խոստումը, որ մեզի հանգիստ կու տայ։ Եւ Յովհաննու 15:5 կ'ըսէ, որ եթէ դուք իմ մէջս կենաք, եւ ես ձեր մէջ կենամ, իմ խօսքերս ձեր մէջ կենան, ինչ որ խնդրէք Աստուծմէ, պիտի տամ ձեզի։ Հայրը կ'ըսէ, քանի որ Հայրը գիտէ մեր պէտք եղած բաները, պիտի տամ ձեզի ձեր խնդրածները, բայց մեր լաւին համեմատ։ Բաներ կայ, որ կ'ըսէ, որ չէ, հիմա տամ նէ, քեզի լաւ պիտի չըլլայ ասիկա։ Կամ բան մը տամ նէ, քեզի ուրիշին լաւ պիտի չըլլայ։ Քեզի ինչ որ պիտի տայ Հայրը, պէտք ունիս, խոստում տուեր է պիտի տայ, բայց իր ճոխութեան չափովը, Եփեսացիս 3:20, եւ Իր կամքին։ Իր ժամանակին։ Այո, անոր համար Յիսուս ըսաւ, որ աղօթեցէք, այսպէս աղօթեցէք. «Հայր մեր, որ երկինքն ես, քու անունդ սուրբ ըլլայ, քու թագաւորութիւնդ գայ, քու կամքդ ըլլայ։ Ինչպէս որ երկինքը, անանկ ալ երկրիս վրայ»։ Իր կամքով երբ որ կ'աղօթենք, այո, եւ կ'ըսէ, որ դուն եթէ փնտռես Տէրոջը թագաւորութիւնը, այն ատեն մնացած բոլոր բաները պիտի տամ ձեզի։ Անի կարծեմ Մատթէոս 6, կարծեմ վերջին համար, 33-րդ համարն է, կամ անանկ։ Ասի երգը ունի, բան, աւետարանականները։ Խնդրեցէք Աստուծոյ թագաւորութիւն, եւ ան պիտի տրուի ձեզի։ Ասանկ։ Ասի անգլերէնով կ'ընեն, seek ye first, ատոր բանն է, հայերէնը կ'երեւայ։ Անգլերէնը աւելի գիտեմ ես։ Այո, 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 դուն հայերէնն ալ շատ Բանէն, դուն ըսէ, գիշերօթիկ են անգլերէնն ալ կ'երգէին, այո, այո, եւ աղուոր է անանկ, երբ որ Տէրոջը խօսքը կ'երգես, աւելի կը սորվիս համարները։ So, քիչ առաջ երգ մը եկաւ միտքս, անով պիտի սկսէի, մոռցայ, բայց աս էր պատգամը այսօրուան, որ յիշենք, որ մենք ով ենք, մենք Տէրոջը որդիներն ենք, եւ յիշենք, որ եթէ մեր հայրն է, յիշենք, եւ գիտնանք, որ մեզի հոգ պիտի տանի։ Եւ ուրիշ բան մըն ալ, երգ մըն ալ եկաւ, մամային երգեցի քիչ առաջ, թելեֆոնով, որ կ'ըսէ, որ ես Յիսուսը ամենէն շատ կը սիրեմ, զի անոր նմանը չկայ, իր սէրն ամենուն պիտի պատմեմ, մինչեւ ամէն մարդ զինք ճանչնայ։ Յաւիտենական դարեր անբաւ պիտի ըլլան, երգելու անոր մեծ սէրը, անթիւ հրեշտակներ ինձ ընկեր պիտի ըլլան, գովելու իրեն մեծ փառքը։ Եւ ասիկա պզտիկ էի սորվեցայ, մէկէն որ, երբ որ կ'ելլէր քարոզելու մեր եկեղեցիին մէջ, մութ, մութ, մութ ակնոցներ կը պէտք է հագուէր, քանի որ աչքերը տարիներ մութութեան մէջ, Սիպերիայի մէջ, բանտին մէջ եղեր էր, Ճան Մարք էր անունը, իր հայրեն անունը Լուտեր եղբայր, բան մըն էր իր անունը, բայց Ճան Մարք փոխեր էր ինքը, եւ Տէրոջը խօսքը կը քարոզէր, մեր քով երբ որ եկաւ, բանտէն ելլելէն վերջ, միշտ աթոռին վրայ կը նստէր, եւ աս երգը ինքը գրեր է, ատ իր նեղութիւններուն մէջ, Քրիստոսի համար բանտը նետուեր է տարիներ։ Մթութեան մէջ աչքերը չէին տեսներ, եւ գիրք գրեց, ուրիշներ կը գրէին իրեն համար, ատ ակնոցներով հետ չեմ մոռնար, եւ աս երգը երգեց, որ ես Յիսուսը ամէն բանէ աւելի կը սիրեմ, եւ անոր սէրը պիտի պատմեմ մարդոց։ Մեր գործը ան է, որ մարդիկ Աստուծոյ բերենք եւ ծանօթացնենք իրեն հայր հօրը, եւ հօրը որդիով ծանօթանան եւ Տէրոջը համար յաւիտենական կեանք ունենան։ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։ Քեզի։ Աման, փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ։ Ուզեցի, որ հայերէնը բան ընեմ։ Ըսի, որ ամենէ լաւ տեղը, քանի որ եթէ կը խօսիմ, որ մէկուն տարբեր կը խօսիս, գիտես։